Болжоно ки ауздарына кеп бузакылык жасап тыйратып сокпакчы. Онун баары Егер сұрақ қояды. Егер олар не істеп жүр? Қойдырет. Салсақ, ай сіз түрлерін көрсең бірінші. Егер заңға салсақ, уже 3 статьяда жетеді. Бір жерге апарғанға. Мен уәде беріп отырмын ғой. Егер тарасаңдар, беріп отсаңыз, біз де уәде беріп отырсыз, сіздер алмай балалар. Мен уәде. Ана уәделеріңе тұрамадым. Қалай тұрады? Біреу кесті ме? Уәде де тұр, халық